Wolu jawaroo maŋ ɲaŋ boyi la wayi. Wo doo fanaŋ be Businbala, wo fanaŋ be wuuri la fanaŋ, wala kariteŋ fula de, kariteŋ fula de. Nte te diyaamu la, m be hani, hani waatoo siita. Wo maŋ ke nte ɲoo ti ɲoo ti, wo maŋ ke nte feŋ ke ɲoo ti. Yaara, yaara, yaara. Wo be fuufu le duŋ kaŋ moolu bulu. Wo fanaŋ be laa la fanaŋ jee le, maa fanaŋ, haa, feŋ ke nte fulandi, kariteŋ nte fulandi, haa, feŋ ke nte fulandi, haa, nte be yaara fo mennu fanaŋ be Businbala, wo be fuufu le duŋ kaŋ moolu bulu maaloo. M bota i taata wulli jana maa fanaŋ, wulli isi i taata ɲaama sabalaa dindiŋ doo fanaŋ londi noo maa fanaŋ. Suwaybu fele wo fanaŋ boriŋ noo. Dindiŋ be ka ɲaamoolu saba saba loo la i kuŋ kono. I be masiŋ ma dala i ye i la taari i be taa saatee to i be kodoo muta la moolu bulu. M be boholo sinna la, m be feŋkolu sinna le. Moo be karite fayi la wo le. Ka ɲiŋ ɲaama sabalaa kafundi, kafundi, loo, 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 ali be ɲiŋ ɲaama sabalaa, ali be wolu kafundi, kafundi, loo, ali be wolu nakindi la moolu bala. Ali ɲiŋ ɲaama sabalaa bayi. Ali bondi palaasoo to, ɲiŋ minisitaalu niŋ feŋkolu, ɲinnu bee mu ɲaama sabalaa le mu ɲinnu ti. Ɲinnu ye a loŋ ne tayi ka taa daameŋ. Ɲinnu mu tayi sabalaa le ti. Ali ɲinnu bondi moolu la palaasoo to. Ali kana palaasi dii ɲaama sabalaa la. Moolu ka taa diyaamu kaŋ ne, fo n daa be fara la, ite moo moyi la. Ɲinnu, hani i ye meŋ ɲaa kutoo je, i si a la ka taa i le maa. Kori jam. Meŋ ŋa a tinna NPP la moolu boyita dulaa doolu to, i la tombondiri ɲaa lemu. Because moolu lafita meŋ na, ite ye motoo bondi fo jana, i ye taa moolu kaŋ ko hani ŋa kaari le tomboŋ. So, wo le ye a tinna doolu be jee, i maŋ soŋ taa la karite faamu mee fayi la. Baluu kuu diyaamoo fanaŋ be keriŋ. Minisita si funti, a ye talaba talaba moolu ye, a te kuma fo la moolu ye. Jana be teŋ ne, kontroloo be teŋ ne, fenkoo be teŋ ne, meŋ be bankoo kaŋ a buka fo. Wo fanaŋ moolu kamfaa, doolu be jee siita i maŋ soŋ taa karite fayi la. Because baluu kuwo, niŋ problemoo be keriŋ, niŋ diyaamoo be keriŋ, doroŋ kuntu a ɲaato. Kabata kiliŋ kuntu a ɲaato. Kabata kiliŋ kuntu a ɲaato. Yaya ye maanoo waafi, woto ali fanaŋ ye maanoo waafi. Yaya ye sukuroo waafi, ali be sukuroo waafi. Niŋ ali te sukuroo waafi la, woto ali feeroo ke meŋ be moolu tenkundi la. Parce que baluu kuwo, i fukaaroo, i ko i be tuluŋ ke la wo la doroŋ problemoo lemu. Bari i si tara siiriŋ tak i te diyaamu la. Wolu te diyaamu la, yaara faŋ wolu kaŋ, wolu mu ɲiŋ ɲaama sabalaa le ti, wolu buka hani wo faŋ moyi. So jee lemu problemoo ti. Parce que mennu ye karite fayi, silaŋ ite tuloo be a la, moolu be ɲoo saba la, ite funti la i kuntu moolu ɲaato. Kuu doo be jee fo i kuntu moolu ɲaato. I be kuntu la moolu ɲaato kabata kiliŋ. Parce que opposition mu tiɲaari daa le ti. Atelu be a fo la demokarasi, demokarasi, i be a tiɲaa la ali maŋ a loŋ. Demokarasi, demokarasi ye tambatu ɲaamoo kono, demokarasi. Maŋ a loŋ meŋ demokarasi, moo si demokarasi naati jaŋ ka tambi Yaya Jammeh la. Joŋ be demokarasi naati la ka tambi Yaya Jammeh la? Niŋ n te ɲoo neenee la. Parce que demokarasi a naati le bari tenkuŋ keta. Demokarasi meŋ mu tiɲaaroo ti. King FM ko yele. Fatu Network ko naati. Umar Wali ko bula be Yaya la duniyaa kono. A be taa fo ɲaa bolu ɲori la. Fooɲinkoolu fele yaa, Umar Wali ye i ɲori fo i ye karite fayi. A karite kuntaa duŋ ne i bulu. Fo a be a karite fenkoo teŋ. Wo demokarasi faa. I be tiɲaa la, i ɲaa be a la.